Tere! Tänases Digitarga saates räägime me interneti suhtluskultuurist ja meil on külas Malle Hallimäe Eesti Lastekaitse Liidust ja Hedi Ring, kes tegeleb Telia kompaniis jätkusuutlikkuse teemadega. Me räägime siis sellest, kuidas üldse lapsed internetis suhtlevad. Räägime ka ühest Telia uuringust, mis on läbi viidud laste seas ja anname natukene nõu erinevatel teemadel, kuidas siis turvaliselt ja vastutustundlikult internetis käituda. Nii. Aga alustame siis Hedi sellest, et sina oled koordineerinud laste nõuandva paneeli läbiviimist Telia erinevates riikides. Et see aasta tehti jälle üks uuring. Räägi sellest, et miks seda uuringut tehakse ja mis siis Telia nende teadmistega peale hakkab. Telia on nüüd 3 aastat tegelenud sellega, et kaasata lapsi ja küsida neilt ja uurida neilt, mis on nende suhtumine, nende ellu digitaalses maailmas, kuidas nad näevad internetis peituvaid ohte, millised on nende jaoks internetis olevad võimalused ja nii edasi. Et miks me seda teeme, on üks olulisi põhjuseid see, et tegelikult maailmas iga 3. interneti kasutaja on laps. Sellel aastal tehti laste nõuandva paneeli uuringut juba 3. korda. Räägi Hedi, mis te see aasta läksite täpsemalt küsima, mis te teada saite? Me läksime küsima lastelt seda, et esiteks nõuandeid, mida lapsed, 12-aastased lapsed annaksid teistele lastele, ehk siis nendele noorematele lastele, kes alles alustavad interneti kasutamist. Et üks on see, mis on need nõuanded, mida meie täiskasvanutena tahame lastele anda, aga et mõista ka seda, et millised nõuandeid lapsed ise annaksid. Ja teiselt poolt uurisime ka seda siis ankeetküsitluse kaudu, et kuidas lapsed suhtuvad või milliseid rõõme, milliseid muresid neil on seoses sõprusega online maailmas, seoses pereeluga, koolitöödega ja ka sellise füüsilise ja vaimse heaoluga. Uuringus osales ligi 800 last 7 eri riigist, Põhjamaadest ja Baltimaadest. Eestist osales 130 last ja igas riigis siis oli lapsi nii pealinnast kui ka väiksematest maapiirkondadest. Aga Hedi, räägi sellest, kuidas te seda uuringut läbi viisite ja mis sealt välja tuli? Uuringut viidi läbi siis koolides 12-aastaste laste, ehk siis 6. klasside laste hulgas ja kõikides 7 riigis siis nii pealinna koolides kui ka väiksemate maapiirkondade koolides. Viidi läbi küsitlus, ankeetküsitlus ja samuti lapsed kasutasid siis Plotagon nimelist äppi, millega nad tegid animeeritud filme ja nende animeeritud filmide sujeede kaudu siis nad andsid nõu lastele, kes on nendest nooremad. Kui välja tuua nüüd tulemustest huvitavamaid märksõnu, siis Eesti laste puhul üks asi, mis väga selgelt eristus teiste riikide lastest, oli see, et Eesti lapsed leidsid, et nemad kasutavad nutiseadmeid liiga palju. Ehk et nad ise mõistavad seda, et nad nutiseadmeid liiga palju kasutavad ja nendega soovitused teistele lastele oli just see, et leida aega ka muudeks tegevusteks, leida aega nutiseadmete kõrvalt ka perega ajaveetmiseks. Teine võib-olla huvitavam erisus Eesti laste ja üld teiste riikide tulemuste vahel oli see, et Eesti lapsed tunnetavad oluliselt vähem kui teiste riikide lapsed, et nende vanemad toetavad neid nende interneti tegevuste ja huvide, hobide osas. Ja see oli päris suur erinevus, et kui Eestis oli umbes 30, natuke peal üle 30% lastest, kes seda tunnetasid, et nende vanemad neid toetavad, siis Rootsis oli see näiteks 58%. Teistpidi jälle nii nendest animeeritud filmidest kui küsitlusest tuli välja, et lapsed väga ootavad ja tahavad, et nende vanemad toetaksid neid, et nad tunnevad, et nad vajavad vanemate nõuandeid, vanemate toetust oma interneti kasutuse puhul. Tuligi välja ju tegelikult Telia uuringust, et lapsed ootavad, et vanemad nende interneti erinevate hobide kohta huvi tunneksid. Et kuidas üldse vanem saaks toeks olla, Malle? Äkki sul on mingi head nõuanded anda emadele ja isadele?
Väga oluline on see, et kui lapsevanem ostab esimese sellise vahendi, mida ta arvab, et ta nüüd peaks või annaks siis lapsele kasutada, et ta siis oleks koos ikkagi lapsega selle avastamisel, nende võimaluste avastamisel. Et ka uuringute järgi on välja tulnud, et kui lapsed saavad nüüd juba tänapäeval väga varakult selle nutitelefoni kätte või tahvli, ka alla kaheaastased, et siis tegelikult see teadlik kasutamine algab siis, kui ikkagi seal kõrval on see inimene, kes aitab seda tegevust mõtestada. Ja ka siis, kui lapsel tekib küsimus või kuidas ta nüüd siis sealt edasi läheb mingisuguse tegevuse juures, et siis täiskasvanu on siis lapsevanem, no, koolis lasteaias õpetaja, et ta saaks olla siis oma nõu ja jõuga abiks. Loomulikult ütlevad lapsevanemad, et ega me ka kõike ei tea ja ei teagi. Aga täiskasvanu on ikkagi oskus ja võime siis otsida abi, küsida, nõu, ise uurida, olla ka kursis sellega, mis toimub digimaailmas. Ja üks koht, kust on võimalik infot juurde uurida, on Targalt internetis lehekülg, mis on siis Lastekaitseliidu leht ja Telia suurima julguse lehekülg, kus on siis ka nõuanded vanematele ja ka lastele. Nii et lugege neid ja kindlasti tasub alati ka abi palumiseks pöörduda, kas siis Lastekaitseliidu või laste abipoole, kui on juba mingisugused tõsisemad küsimused. Aga et nüüd ikkagi positiivselt edasi minna, mis sealt uuringust üldse lastelt sellist helget positiivselt välja tuleb? Et me oleme siin rääkinud probleemidest, aga kindlasti internet on see koht, kus lapsed arenevad, õpivad ja oma igapäevast elu elavad. Et mis lapsed ise ütlevad, mis neid rõõmustab internetis? Kindlasti tuli sealt hästi palju välja just positiivset. Väga palju võimalusi, mida lapsed näevad oma digitaalses maailmas. Ja veel tooksin kindlasti esile selle, et laste jaoks ei ole see nii-öelda minu päriselu ja minu elu internetis, vaid see on üks elu. See on täiesti normaalne elu osa, et ma tõesti hoian oma sõprussuhteid internetis, et ma mängin seal, et ma õpin, et ma leian sealt materjale oma hobide, huvialade vastu, et see on kõik nii-öelda täiesti normaalne ja loomulik elu, igapäevaelu osa. Ja kindlasti positiivsena, mille lapsed välja tõid selle uuringus osalevad lapsed, oli see, et nende jaoks on internet koht, kus on oluliselt lihtsam leida uusi sõpru ja ka hoida oma sõprussuhteid sõpradega. Ehk siis mitmed ka näited nende animeeritud filmide osas oli ka see, et kui sul tuleb näiteks klassi uus laps, uus klassikaaslane, siis võib-olla sul on keeruline tema juurde minna, ennast tutvustada ja temaga sõbraks saada, aga hiljem, kui sa kodus lähed internetti ja sa lood temaga kontakti ja kas või mängid temaga koos midagi või suhtled internetis, siis järgmisel päeval, kui sa nii-öelda näed teda siis koolikeskkonnas, olete te juba sõbrad ja teil on lihtsam seda suhtlust alustada. Et sellised väikesed, toredad, nagu positiivsed, julgustavad mõtted ja sõpruse poole pealt veel, et nendest animafilmidest tuli just esile see, et lapsed väärtustavad internetis suhtluskultuuri. Tuli väga selgelt esile neid soovitusi ja nõuandeid, et olla üksteise vastu sõbralik, lahke internetis, kui sa näed, et keegi on kurv või õnnetu või kedagi kiusatakse kohe ka lohutada, minna appi nõu ja jõuga. Et see tegelikult see teadmine ja need, see teadlikkus nendest teemadest on suhtluskultuuri poole pealt juba 12-aastastel lastel täiesti olemas. Ja üks asi võib-olla veel, mis natuke on võib-olla murettekitav, teiselt poolt on jälle positiivne, on see, et võrreldes teiste riikidega Eesti lapsed väga palju panid fookust oma filmides ja oma nõuannetes usaldusväärsuse teemale internetis. Ehk siis see, kuidas mõista, kas info, mida sa internetist loed, mida sa näed, kas see on tõene, kas see inimene, kes sinuga internetis tuttavaks saab, kas ta on ikkagi see inimene, kas sa peaksid teda usaldama. Et ühelt poolt on see positiivne sellepärast, et seal tuli just välja väga palju seda laste teadlikust, et nad teavad, nad on informeeritud, nad ei usalda kinnisilmi kõike, mida nad internetis näevad. Ja teiselt poolt tuli sealt just nimelt soovitus, et kui sa ei ole kindel, siis ikkagi räägi, uuri, küsi toetust ka
oma vanematelt või lähedal asuvatelt täiskasvanutelt, õpetajatelt. Ja neil olid hästi praktilised nõuad, et ka, et kui sa võõraga hakkad suhtlema, et siis tee temaga FaceTime'i, siis sa saad aru, kes see seal tegelikult on, eks ole. Ja noh, nüüd eelolevate pühade eel üks teema, eks ole, mis nad ütlesid, oli nutiseadmetes veedetud aeg. Kui me nüüd kõik peredega varsti koos oleme ühiselt, siis lapsed annavad meile nõu, et pange telefonid ära ja ma arvan, et me võiks kõik siis jõuluajal seda nõuannet kuulda võtta ja üksteisega suhelda ja võtta selle nutiseadme võib-olla välja ainult siis, kui ma ei tea, mõni salm äkki ei tule meelde ja korra vaatame. Aitäh teile Malle ja Hedi saatesse tulemast. Me täna siis rääkisime sellest, kuidas Eesti lapsed ennast internetis tunnevad ja järgmist digitarga saadet näete juba järgmisel nädalal. Aitäh!